Con sus armas toman el control de la casa de apuestas. Primero reducen al vigilante. Uno de los delincuentes lo golpea en la cabeza con un revólver y lo deja inconsciente. Este último es el más violento. Y junto a su cómplice de casaca azul, arrebatan a los clientes todas sus pertenencias. Por el crimen organizado me he ganado una mala reputación. Botella de Genesis, mucha droga y prostitución. Yo, adicto al dinero como los Tecatos a la drogadicción. Esto no se aprende por televisión. Malhechor armado vinculado con el quinquillero, poniendo a que no lo mamen los tigres y los cueros. Facturo la moña, tráfico en el guero. Por mis antecedentes los grillos del barrio me dan el trasero. Tengo el remedio casero, al por mayor y al detalle. Date de esta mierda pa' que te desmaye. Corro atrás del efectivo, no corro atrás de un culo en la calle. No me ronque de plito de cañón o donde te haya. Me gané mi blanco, tengo mi nombre en la favela. Por bregar con sustancia prohibida, méteme en la escuela. Pólvora para el que se me revela. Hijo de una mala madre que me mantuvo por mujerzuela. Metiendo mano, cocinando rapurina. Somos los más urbanos de la música clandestina. Soy la gente fuerte, pregúntale a tu madrina. Tengo locas a todas las malas que se las dan de finas. Tomando viagra femeninas, everybody camina y en mi esquina no te pares. Que baje con el lolo y un tro de coco los con collares. Nosotros tenemos más rangos que los militares. Nunca me compares con los raperos que escuchan. Ellos no saben qué pasar trote ni coger lucha. Rapa tigre, no pa' guaremas de radio escucha. Un criminal hace 5 patadas cuando se encapucha. Estoy llenando la hucha de mi hija por la vieja. La calle en mis ojos se refleja. Llegale a mi rápida y oreja. Que esto no lo aprendí en la calle, fue haciendo tiempo entre las rejas. Criminal, demasiado criminal. Siempre haciendo efectivo con lo ilegal. Delincuente inactivo, mi archivo lo tienen en el penal. Criminal, demasiado criminal. Criminal, demasiado criminal. Siempre haciendo efectivo con lo ilegal. Delincuente inactivo, mi archivo lo tienen en el penal. Criminal, demasiado criminal. ¿Qué me importa a mí si me muero de una sobredosis? La droga todavía no me ha matado, pero casi. Por lo que consumo es que estoy en el chasis. Y así fue yo con la CIS que se me enfila de tesis. Yo robaba porque estaba pasando por una crisis, pero eso cambió cuando comencé a hacer music. Patentados en el nombre de Dios como el ISIS. Aquí vivimos como los morenos de la West Side. Take it easy, le bajé dando corriente, con los cables cruzados y descomputados de la mente. Soy urbano desde que me salió el primer diente. Por eso donde quiera que freno la presión se